Ech gouf am Schutz vun denger Gnod a gouf grouss gezunn. Un der Broscht vun denger Barmhäerzegkeet geniert an am Schoss vun denger Léift a Gottheet opgezunnt. O Här, esou arm a bedierfteg ech och sinn, kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand duerch deng Mëtschgiewegkeet, während all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, déi schwéier Laascht ze droen, a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden, well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass, an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfält an déi héchst Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech gär hunn, ze déngen. A looss mech fir ëmmer dir ënnerworf vun denger Schwell wunnen. Du bass déi, déi gär huet, du bass dem Här, dee räichhalteg beschenkt, Abdu'l-Bahá.